Ҫак кунсенче Шалти ӗҫсен министерствин автопаркӗ пуянланчӗ. Тӗрлӗ хӑватлӑ техникӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре пачӗҫ. Машина уҫҫисене валеҫиччен йӗрке хуралӗнче сыхӑ тӑракансене тата ӗҫре палӑрнисене чысларӗҫ. Сергей Неяскин министр кашнине черетлӗ звани илнӗ ятпа саламларӗ. Унтан транспорта пӑхса ҫаврӑнчӗ. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкарти патруль службине 5 УАЗ «Патриот» машин пачӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑри граждансен тӑнӑҫлӑхне 2 «Газель» тата 2 автобус сыхлама пулӑшӗ. Вӗсенче хальхи йышши хатӗрсене вырнаҫтарнӑ. Техника полицисене вырӑнтах ҫынна палӑртма, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ тума май парать. Министр кашнине служба тивӗҫне тулли кӑмӑлпа пурнӑҫлама сунчӗ. Транспортпа уйрӑмах ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗ пуянланчӗ. Эпир 14 автомашина ҫул ҫине кӑларатпӑр. Вӗсенчен 9 иномарка, 5-шӗ пирӗн хамӑрӑн российский производство ӗнтӗ. Вӑл машинӑсем пурте ҫул ҫинче ӗҫлеҫҫӗ, основной федеральный трасса ҫинче тата хулара, Шупашкарта, Новочебоксарскинче. Ҫав машинӑсем личный состав пользоваться тӑваҫҫӗ. Писать тумалли машинӑсем паянхи пултӑра процентсем пӑхсассӑн ӗнтӗ пӗр 15 процентсене списать тумалла. Тата пӑхсассӑн ытти тепӗр ҫула тепӗр хатӗрлетпӗр списание машинӑсене. Ҫавӑнпа та пирӗн 200 машина майлӑ паян ҫул ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Районсенче панӑ пӗлтӗр ҫӗнӗ машинӑсем.